Hello, everyone. Hello, hello, hello. It's your one and only Lady JR. And if you have not subscribed, please hit the subscribe button, hit the notification bell, so that if I put more videos, you will be the first person to know. And if you have subscribed here before, thank you and God bless you. Wow, wow. I can't believe that is, I no believe my eye when I see am. 1K. I'm so happy right now. You know? I'm so happy. When I see am, I say, "What? 1K?" You know, to get 1K for YouTube, e no easy o. E no easy, my people, eh? E no really easy. Ah, God. When I see am today, I no believe my eye. 1K. Hey, 1K subscriber. Ah, thank you everybody for supporting me. Thank you, thank you, thank you. I really appreciate you people. You know, I really appreciate you people. I want to thank una. Una really try for me, because if no be una, I want to get this subscriber 1K. E no easy o. E no easy to get 1K for YouTube. If e easy, make you come do am. E no easy, my people. Una do well for my body. I want to appreciate una. Una really do well. Thank you, thank you. You know, God go bless una. Anything wey una dey ask God this year o, this 2020 wey we wan enter so, God go do everything for una. God go continue to bless una. God go grant una heart desire for una. As una take support me, na so God go support una. Na so God go bless una. Yafu, yafu. God go continue to dey bless una for me. Una really try. E no easy. E no easy, my people. Thank you, thank you so much. I really appreciate you people, eh? I really, really appreciate you people. Una really try for me. Una really try. To get 1K for YouTube, e no easy. Ah, my lady, oh, you really try for me today. When you take announce am for your YouTube, eh? Oh, God go bless you for me. As you just announce am, some people just begin to do, I was like, I no believe my eye when I see am, eh? I no really believe my eye. Thank you, everybody. Una really, really try for me. Una really try. Una really try. I say, no, I must do this video today to thank everybody wey support me. God will bless you, people. You know, people wey talk say, ah, how she want to reach 1K. I beg you, this is easy. Make dem come see am o. God don do am for me. I don reach the 1K, you know. You know, sometimes you go dey wonder, ah, how I want to reach this 1K. If I see other people, I'll say, people wey just start their YouTube, dem don get 1K plus, dem don get how many subscribers, you know. I was like, "God go still do my own one day." Now you make us reach the 1K, so e no easy, my people. E no really easy. I really appreciate you people. Una really, really try for me. Una really try. E no easy. E no easy. How many wey I go fit talk? E no easy. Una no go understand. Una go dey surprise. Say, wetin this one dey happy for? Because e just get 1K subscriber. But you will not understand. You will not understand why I dey happy. You no go fit understand. You no go fit, you know. E no really easy. So una do well. Thank you, all my subscribers. God will bless you people for me. God will appreciate you people. God will continue to bless una for me. He go bless una and he go grant una heart desire for una. In the name of Jesus. Amen. Oh, so our hook up is still dey there o. But I no forget o. I still dey do hook up o. Even though say I never see your answer for a few days now, but I still dey do am there o. Our hookup still dey there, you know, my people. So, make we no forget that, make we still add that one, join am. As I dey thank everybody dey go, so make we still add our hookup, everything is still dey there, you know. So, this video na just to thank people anyway, na just to thank everybody. You know, God go bless una and God go grant una our desire. I really appreciate you people. E no easy to reach this 1K. E no easy. E no easy. No be a day job o. If na only the sleepless night alone. God go bless una for me o. Una really, really try for me. Una try. Una no go fit understand why I dey happy like this. I know say people go dey say, "Wetin dey make Lady J dey happy now? Wetin come dey make her dey happy now?" Because e just get 1K. But you will not understand. You will never. You will never understand. You no go fit understand. You know, who come be me now? And make come still reach this 1K now? Eh? Ah, God. God, eh? Ah, I don't know. I'm short of words, my people. I just dey speechless right now. I don't know what to say again. Thank you, everybody. Una really, really try for me. Thank you, thank you, thank you, thank you. I really appreciate you people, you know. God go bless una for me. God go bless una. Ah, that my beautiful lady, eh. I dey forget your name o, no vex. When I dey your YouTube today, I know say if you watch this video, you go understand. You really try for me today. I really appreciate you, eh. I really, really appreciate you. I love you so, so much. I love you. You tried. You really, really tried for me, you know. Then my friend, Lady T, she tried for me too. When she say, dey encourage me, dey tell me say, ah, no give up, continue, carry on, you know. I was like, you sure? She said, I fit do this thing. She dey tell me, dey do, you fit do am, no worry. Ah, you fit, before you know, you still reach this 1K, no worry, continue. Just dey put more effort, you know. That is why this life, eh, no look down on yourself. No look wetin people go talk. No look like who be you wey people wan watch. You know, don't look down on anybody. You understand? And anything wey you dey do, make sure say you serious put. Make sure say you put all effort. Make sure say you encourage yourself. Tell yourself say you fit do this thing. You understand? Even though people dey say, "Na abeg, how much dem dey see for the YouTube sef? How much be this one, this, that," you know? But no give up. Continue to dey do wetin you like to do, wetin go make you happy. Continue to dey do am. No look wetin people wan talk, wetin you dey shame. Or maybe you tell some people now say, "I can't do this thing, this thing go give you money." Go say, "I dey shame, abeg, I no fit shout, I no fit do all those things." You know, don't look down on your own self. Tell yourself say, "I fit do this." If people wey dey do am, dem no get two head now. Dem no born dem born the thing. You understand? Dem just still start and then dem learn am. You too go fit still do am for yourself. Abi you no know? Tell yourself that I can do it. You understand me? Don't look down on yourself again. So many people dey look down on their self. Dem no wan do wetin God say make dem do. Dem dey look their self say, "Abeg, I no fit do video, I no fit go dey shout, I no fit do this one," you know. Why? You fit do am. As far say other people dey do am, why you no go fit do am? Use language wey you go fit use. Use am. I know say people go dey still talk say, "Ah, this Lady J sef, so so pidgin English." My dear, na dey quick me to take talk. Na dey flow from my mouth well. I like am. That make I dey speak am. I like this my pidgin. And I go continue to dey use for my YouTube. You understand me? So now I go continue to dey use o, my people. So thank you, everybody. I really, really appreciate you people. I really, really appreciate you people. And I really, really try for me today. You know, how many wey I go fit talk, you know? So many people, dem don look down on my YouTube, dem don talk this, talk that, you know. Abeg, this one, where she dey go? Make she dey by herself, dey, you know. But God, God say no, she must dey there for me. When your mind clean, God will surely do everything wey you want for you. You understand me? So thank you, everybody. Thank you, thank you, thank you. And God will continue to bless you people for me. I remain your one and only Lady J. Bye, everybody.